things hard for me. Na just chill. Like, I promise you, before the end of this week, let me see what I can do. Okay, things hard for you, no hard for me. Chai! Give me this phone. If you no give me that 7,000 naira, this phone you no go see am. Abeg, just come out for here. Never see anything. Na go owe person money, I no go fit pay. I no blame you. Dashing boy wahala, I swear e no dey finish o. The only man wey dey use. I no know whether this boss go buy am well. Make I go meet am first. No wan work, but you wan build the estate o. That phone fine o, bros. Abeg, I bin wan sell this phone, abeg. You wan sell the phone? Yes, I wan sell am. Continue. There is God o. This phone, this. No, e good. Na follow na my phone. Na my phone. E don crack now. E never crack like that. How much you wan sell am? Na 12,000. The charging point dey work? Everything dey work, abeg. You sure? Yes, yeah, everything dey work. No. I no fit give you 12,000. How much you get? You think say you dey wise? Oh boy. For my street, somebody collect me my phone. For my street, somebody collect me my phone. My phone. Hey! I just wan give you. Abi, how far na? How e be? Ah, my God! Oh boy, no be as I dey like this, I dey para, I dey para. Give me my For my street, somebody collect my phone. Nato me my phone. Wetin happen? I swear to God, as I dey like this, dem don nato me my phone. Phone no even dey my hand. You don call the number? I don call am, e no dey go, but help me try am. Wait, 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 wait. Help me try am. How they go collect your phone for this kind place? I swear, I dey para, I dey para SS. Give me na make I comot. Which of your line be that? Chama, wait, wait, wait. This guy na my brother. Chillax, I go give you. Hey, if you go collect your phone, e concern me, no be business I dey do. Your MTN line, abi? Call am, call am, abeg. As I, my head dey burn. Relax, relax. If I catch am, if I catch am. Don call now, no worry. E don dey ring o. Photo. No be juju be that. How far now? No, e be like na wrong number. Bring am come out. Na my phone now. Bring am come out. Bring am come out. No be juju. Oh my God. Bring am come out. Call am again now. Hey, Chineke. Bro, stop your phone now. Come on. Come on. Bro, stop your phone now. This guy nato me my phone. Okay. Oh boy, dey jump. Oh boy. Oh boy. We dey move this guy. You are a mumu man. We must learn a lesson. May God not allow them, make them kill you.